Esuk kemarin di ek? Di sawah. Arep apa sih? Ngirim. Oh, agi wangi. Iya, jeneng maton. Ana sawah bae ning anak. Ana lilik anak ini. Oh, ndeleng kirimane. Isine apa bae? Ana mendoan. Terus? Anak kopi. Oh, iya. Ya wis ya. Ya. Oke. Dek. Metang deset. Ini mas nih gobok. Halo, selamat pagi. Ketemu lagi karo Nyong biasa tukang transportasi. Esuk ye Nyong posisi lagi nang sawah. Lagi rawangi matun, bijunge nang kana. Terus karo kakine juga nang kana lagi matun. Moko juga nyarep takon-takon karo kakine. Kepriwe sih rasane wong matun pari, bengkek apa ora dan kepriwe rasane panas apa ora. Jadi ki video ki untuk motivasi ke panjenengan kabeh ben ora ijik-ijik wong mangan ki ternyata butuh proses. Jadi kudu de rawat dhisit parine, kudu de apa watun dhisit, terus meko babat, terus wis babat terus engko meme, wis pokoke lain-lain. Jadi aja tiba-tiba beras kowe wis nang piring wis amoh wis ana lauk. Jadi ternyata butuh proses yang sangat luar biasa. Begitu ya guys. Nah, kebetulan Eka wis ngirim Inyong, jadi yes, monggo ikuti terus perjalanan Inyong seperti apa dan bagaimana. Aja kelalen ya ditonton, kayak kepura nganggo backsound natural baik, editannya juga ora terlalu ribet banget lah. Pokoknya kan is pelaku baik gitu ya, ikuti terus perjalanan Nyong ya. Ih, metang deset. Lima ini gobok. Kok kerang teman Eka kerang yang pol sih lah ya, wite jojo banget ya guys. Alhamdulillah bajunya lancar, andi wingi lah terang bajunya mandan sat kebetulan bajunya wis akeh lagi mau si matun, berarti ini ya pada matun kabeh ora kur nyotok sing matun, lihat-lihatnya pada matun kabeh bajunya kalene malah milih senengnya kadang milih kadang ora. Artinya apa kayak Pak? Oh, anak kita stroke. Iya. Wong Madang ora kepenak ora ya, Pak ya. Ya wong Madang ora kudu langsung maring piring ora ya. Iya ya. Butuh segala-gala. Ana lantaran aja. Iya, ana matune, ana mese. Engko wis gede wis tua kali dibabat. Wis cepet, selip. Laran deset. Iya kadang kan ya bocah siki kan ijik-ijik kudune wis nang piring. Iya. Orang ngerti prosesnya segawe kayak apa awalnya ya. Awalnya kayak gini mbok ki. Kedakar kedukur. Karena kalian nunggu tani ini taksi siapa yang Ya kedakar kedukur disit kudu rekasa disit. Kenapa ramane? Nang kae nalpot sikile. Motor jarak bawa. Kudu motore Tasro. Kan gonceng ya. Ora nu asale kan motore bapane kae. Iya, terkadang oleh Tasro, akhirnya bapaknya nyilih oleh Tasro. Iya, udah gue mau nurut biasa nganggo mbok. Iya. Terus akhirnya Ini ngedong motor akhirnya ngedong aja. Karena ini mah aku ini patek gurung ini warna ini.
Lari ke geleman gupak. Geleman yakin. Mereka apa gue? Oh, pada. Hah? Ya, Rob ya jengking. Kita mending apa? Banyak ora apa lemah ora kayak banget. Ora benyek. Mereka waras kabeh. Sedulure Eka kameramene Eka pontok nakon gelem kon acting. Ya gitu guys, kita sudah yang wis ngobrol-ngobrol karo bapake, jadi rasanya wong matun ya kayak lah mungkin jadi bengkek ya apa sih ora gatel kenang ya wit pawit bareli gatel ora jere gue nyampe kedek ya wis saya kira ya informasi atau mungkin motivasi urip nang kampung jadi ya wis lah matur nuwun aja di skip kayaknya arep labuh pahal kayak kan miki wis ketemu karo kakene menawakna lau medang kan awak lau medang malah ngorong-ngorong tok ya wis cukup sekian dulu saya akhiri matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sawane. Ah, gelemen. Lagi bayang apa sawai? Matun. Bisa matun? Apa lagi kau sikile kenang nalpot? Iya. Urung. Abdi ngundang na bengkel kon mari ngana. Kayak apa nang oh iya yang paling kemarin ngana mbok kae iki polah mbok iki pengen video ya pak dari sini pak boleh mau ke